Aprovechando sin señor Thijssen, tòg mi ta ken un reakshon. Señor Mansur ultimo a bin ku un proposishon e ke pa esaki elekshon aki no ta bai logra, kisas den otro elekshon pa Arubianonan for di pais, por ehempel biba na Hulanda tambe por tin derecho di boto via bijvoorbeeld Arubahuis. Kon señor Thijssen ta mira esaki? Ta tin su idea ta pa laga Arubahuis administr'é ku Rubianonan biba na Hulanda tambe por bota pa elekshon parlamentario na Aruba. E ta algu realisabel o ki señor Thijs ta opina? A tur punto bo por diskutí riba dje, mi ke men esei no ta un problema, pero kòrda bon si ku si bo ke duna esunnan ku ta na Hulanda, esunnan ku ta na Merka, Kanada, unda ku nan ta tambe tin derecho e ora pa vota. Entonces e ta un punto wak, mi ke men semper bo por bin ku un punto pa diskutí riba dje, entonces esei no ta problema. Algo ku bo sta propia si di for di vanuit Aruba huis? No wak, kabinete di Aruba t'ei pa traha pa bienestar di e pais di Aruba, ku e pueblo di Aruba, e tin un ròl hopi importante kinanan i desishonnan semper ta wòrdu tumá, enton nos ta wak ku nos por fura uit, pero p'esei mi sa bo, ora bo ke un ko, bo mester trese te diskusi, bespreke, pero komo dus riba un manera serio, responsabel, anto e ora bo ta wak unda bo ta bai. Mi nan ta bisa, bo tin ku diskutié ku tur partido, ku tur e aktornan den esaki, anto e ora nos ta wak kon e ta bai, no? No ta no ta problema, pero diskutié si. Pero ta ideanan ku pa boso ta zona atraktivo pa duna e arubianonan kinan derecho a por ta na Merka tur kaminda, entre otro? No wak, mi ta lo bisa wak, un hende ku ta biba kinan ta bisa koncha bo sa mi tambe ke tin derecho di vota, pero e ora bo tin ku wak Aruba ta manera Hulanda, no ta pais grandi, nos ta un pais chikitu. Si bo figura bo si bo tin awoki bo tin shen binti mil hende ta biba na Aruba, por ta kuantu ta por vota, 70.000 ley por vota, 60.000 por vota. Anto e ora si bo tin pafó na Aruba, si bo wak den total na Hulanda, Merka, Canada, tur pais, bo tin un 50.000 hende ta biba, ke men bo tin mesun antal hende ku ta biba pafó ku e hende ku ta por vota na Aruba. Anto e tin un influensia hopi grandi. Ke men bo wak, mi ta roba bisa no, e nan ta punto interesante pa diskutí riba dje, no ta problema. Pasobra mi ta kere ku tur e konan aki ta kosnan fundamental. Ku bo tin ku sinta papia nan i komo hende grandi, un manera serio, responsabel, anto nos ta wak kon kaminda nos ta bai.